Аԥсны аиҳабыра реилазаара анапхгареи аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи анаплакқәеи реиҳабацәеи рхаҭыԥуааи рзы амаҵзуратә автомашьынақәа раахәаразы уаанӡа ирыдыркылахьаз ақәҵара аԥсахрақәа алагалатәын. Убри аҟнытә иҳаҩсыз ашықәс азы ақәҵара ҿыц рыдыркылеит. Зегь раԥхьа хықәкыс иҳамаз уи ауп, абри амашьынақәа раахәара, дара рхы архәара, ауаажәларгьы даара азҵаарақәа рацәаны ирнаҭон, ишахәҭоу аӡбара, ишахәҭоу анормативтә адкылара амазарц азыҳәан. Убри инақәыршәаны ҳара иҳадаҳкылеит азҵаарақәа, урҭ изызку Аԥсны аҳәынҭқарра аԥарақәа абиуџьет иалақәо рыла амашьынақәа раахәара, амашьына аахәара аҟынӡа инеиаанӡа абри аусбарҭақәа досу иарбанзаалакгьы рзыҳәан ҷыдала иҳархиароуп, иҳадаҳкылароуп алимитқәа. Аусбарҭақәа ҷыдала дара рзыҳәан алимит аныҳархиалак ашьҭахь ауп амашьына аахәара аҟынӡа азин анроуа. Автомашьынақәа раахәаразы аиҳабыра реилазаараҿы аконкурс рылаҳәахоит. Уи рхы аладырхәырц рылшоит иазҿлымҳау зегьы. Шамахамзар, ҩышықәса ҵуеит аконкурс ада машьынак аҳамхәеижьҭеи. Иазгәаҭатәуп аҳәынҭқарратә хеилакқәеи аусбарҭақәеи рҟны аус зуа рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара аан рхатәы автомашьынақәа рыла иныҟәозар, акомпенсациа шрызшәахо. Ауаҩы аус зуо имашьына, нас аҳәынҭқар азыҳәан акәзаргьы, иамзаргьы аҳәынҭқар иатәым еилак азыҳәан ахархәара азин раҳҭеит, убри иартәоит, нас амашьынақәа закәызаалак уа хәыҷык еиԥшӡам, аха 3000 рҟынӡа мызкы абри акомпенсациа ҵас азин рымоуп рыҭара. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рзы амаҵзуратә автомашьынақәа зҭаху анапхгаҩцәа уи азы адырра ҟарҵароуп аиҳабыра реилазаара ашҟа 5:31-нӡа. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.